¿Sabes qué es el bruxismo dental? Es el hábito involuntario de rechinar los dientes, siendo esto más común durante las noches, ya que no nos damos cuenta de la tensión que se está generando en nuestros músculos masticatorios. ¿Pero a qué está relacionado? En mayor medida, la principal causa del bruxismo es el estrés, ya que eso nos mantendrá en un estado de tensión. Otra causa que puede generar bruxismo es el hecho de tener una alteración en la oclusión. ¿Pero qué podemos hacer para tratarlo? Uno de los tratamientos más eficaces es el uso de un guarda oclusal, el cual nos ayudará a reprogramar nuestros músculos masticatorios, evitando así la tensión. Por consecuente, estaremos evitando ese desgaste. Otra forma de tratar el bruxismo es cambiando nuestros hábitos, tratando de llevar una vida más sana. Recuerda que lo más eficaz siempre será lo preventivo.